Giya ze one hotá yián hoódde yiánor. Ji. Aziya dinot hoódde, aziya tarík ki, tarík kuwa hoibálla zai, date, date. Aziya 1 tarík, 9 mac, 2024, ji, aziya tarík, 1 tarík, 1 tarík, 9 mac, 2024 taríkor mazé hoitté de raitor Ji, ji. Tóile mazé 9 baze, 9 baze hoitté de. Tóile onottú Honfarar mazé hozon asé de yián onottú leis asé de? Añáttu 40 zonor asé de, 40 zonor ze ma baf tará 40 manúic ekkán nuksan óiye de, Temmá Hálir manúicoré zaga diya giyé de Ngarain Cangor mazé. Te etebare Ngarain Cangor mazé bec bák lot fa giyé, yar bade Tinisin mazé lot fa giyé, kessú dase, Mingizir, dase Mingizir Saibe Cangor mazé yó kessú lot fa giyé, hozi asé dui ekzon. Ene tene susuk bong dase beggúne total saile 40 zon foijjonto fuain dase ehón bilkúl no nai de baf, no nai de ma, no nai de bor bái. Ebbe honó ekkán sahara sára, besahara ari diye, besahara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, mui aram asóm. Acá gorí de onora murubbi ókkol dase, Borma lukot asó de murubbi ókkol, onora beggún aram asó buli. Te mui óilam de dase, gua dase, Búdongor uoror Cáf Bazar hoó de, Cáf Bazaror dase, Abdur Rahman buli hoó. Zibare dase duniyai dase age honó no sinto, honó gona serangon honó nai, age no accílam de, dangor uggwá manúic. Tahám Allar fozole dase, Allattú maincé, Allar maincé hotókkonot hát diyóre ummotor hédmot goré, hoté hoté yián Allar elómot asé. Ei, óite fare Allattú dase, Allar elómot mazé dase, eto dinor mazé ummotor kessú hédmot, ummotor dase sogór faní fusaibolla Allattú maincé óiye, ummotor hédmotolla buli mui gunágarore Allah taala kobul goijjé. Toi yián dase ekkán rasta, dase ummotor hédmot goríbar ekkán rasta óiye de, honnán hoilé zehón añárar dase Búdongore ehón uggwá hókumot gorédde, ziba Arakan Petu Asura buli hoó, ziba dase ei Mok hókumot gorédde diya. Thík óiye, more dase uggwá juri buli hoiyóre dase musolmanor torfóttu murubbi en hoiyóre dase ekkán lokob diyóre. Ummotor hédmot goríbolla de, ummotor hál háliyotore tahkik goríbolla, ummotolla, ummotor torfóttu honó suala suali tulíbar tákile tulaibolla, tulíbolla, mojlisot dhoóñr dhoóñr maincór dase kalor mazé daidor ókkolor hañsé zaiyóre dase, ei ummotolla, koumolla buliyóre dase honó ekkán sual gorá foillé goríbolla hoiyóre dase more basiyóre dase loiyé. Ei ziyánor zoriya mottú dase, zedún niki añárar dase rifuzi boinné de asé, dase górfuzi asé, ítarar hál háliyot tahkik goríbolla buli fara fara lami. Héndilla fara fara lamiyóre dase beca beci ummotolla, koumolla buliyóre suala suali ókkol gorá giyé de asé. Ei beca beci koumolla, alhamdulillah, beca beci dase, dase ummotolla buliyóre dase, yar age manúic dóijjil de ín tará bon óibolla, baade dase tabbi ókkole zulum gorédde ín tabbi ókkolore ninang goríbolla, bout bout ham ókkol gorá giyé, onora hálotore tahkik goillé zaniba. Te ehón ehón zagar mazé saibo dase ziín rifuzir kemp asé, ínor mazé tahkik goijjé de ekkán beci nazuki hálot lot fa giyé, ziyánore, ziyánor mazé dase añí dase mojbur boni giyói. Yián óiye de, hon ziyánor mutallek tonkili, dase tonkisi. Toi hon ziyánor mutallek tonkisor mazé ítarar dase hókumotottún zedde fare de modot gorér. Toi yiántu UNHCR ttún buli ore petti soldi, zettór fare zettór modot goijjé. Ehón UNHCR ttún racon bon óiye. Ehón to beggún dase duk fadde, hén ekkán thaim ai foóñiccé de thaimot. En hodún manúic, en hodún fuain dase kempo kempo lot fa giyé, ze fuainunor bafó duniyaittú furai giyé goi, maiyó duniyaittú furai giyé goi. Ze fuaindólla buliyóre dase, ze fuaindólla duróttu aní dibolla, ai dase fuaindór búk lagilé bát rañdí dibolla dase, góror mazé soil nai tuwai dibolla, héndilla no dháin nai de baf, no nai de ma, no nai de bor bái. Héndilla hodún besahara fuain dase maincór góre góre dóre dóre zurer de hórot magi magi ere hána ar. Baade kessú hotodin dase nanare barit, hotodin dase mobaindor átot, héndilla héndilla zindigi gore. Toi zetarár hál háliyótor uzu sailé sugór faní rakíbar honó rasta nái. Toi dase héndilla fuainunor dase ekkán ítarallá honókkan báfi fari fán, añí dase ki goijjí hoilé fuainunore tiyagara tiyagara fotó maijjí, ar ítarar nam, bafor nam, boc, ar baf keéngorí moijjé dé, maa keéngorí moijjé dé, hon tarikot moijjé dé, iínor kessú detail añí dase lekí fottor loiyí. Te loi de dase Ngerai Congor mazé dase hás gorí Sambasara Ngerai Congor Cong zin refugee asé ere dase beci. Kiyólla British manúic ekkán nuksan óiye de Taimmahali, te Taimmahalir manúicore zaga diya giyé de Ngerai Congor mazé. Te etebare Ngerai Congor mazé bec bák lotta giyé, yar bade Kenisir mazé lotta giyé, kessú dase Mingizir, dase Mingizir Saibe Congor mazé yó kessú lotta giyé, hon asé dui ekzon. Ene tene susuk bong dase beggúne total saile 40 zon foijjonto fuain dase hon. Bilkúl no nai de baf, no nai de ma, no nai de bor bái. Ebbe honó ekkán sahara sára, besahara ari diye, besahara. Dase endilla hodún fuain lotta giyé. Te fuain unore dase honó ekkán nizor torfóttun saájjo modot goríbar dase heddur dase kuwot cókti loi mojburi diye tolla. Nize zettóran fari ettóran to uggúa honó, nauzubillah honó dase hobolla hoiddo no, dase hoiddi diyan dahái bolla mukto to no. Ahér nizor sogór faní bordac gorí no fari de, tarár hál hál deki bordac gorí no fari ore. Muiyó zettóran fari ettóran 2, 4, 5000, 10,000 di diyóre aiccóm de asé. Onora Ngerai Congor mazé hálot baki dille fariba. Toi dase, toi mui to honó ar mumikká ze faram de, di faram de, ek duror bútore no de setta. Añárar musolmanor zedún niki bar mulukor mazé dase, ei dase añárar dase, ei dase donor ókkol asé, zedún niki dase luna, dase mani lu goróiya ókkol, ar lu goróiya ókkol, modot saájjo goróiya ókkol, koumore dase sara doiya ókkol asé, tarár torfóttun, mor torfóttun kotá sual asé, sual goitto mone hoódde, fuain unor hál, dase hálotore ekkena gorí onora dase takid goríba, dase tarár kessú diyan kiyal onora goríba buli añár torfóttu acá. Montoror ekkán sual yuano asé, honnán mor torfóttu more meherbani gorí Allar waste tiañgún mor átot no diba. Mor átor mazé tiañgún bilkúl no diba, dase ar more no diba de no diba, ar honó onoráttu biccác lage de endilla maincór átot diba. Diba de hañsé manúic ar yó dase háilla de manúic ore tiañgún dito no diba. Íbar fúañti ekkena gorí dase mui gunagaror fúañti loibolla ekkena gorí onora hoiya. Kiyólla mui sirif tarare dahái dibolla hoiya. Toi ar dase fuain unor mozlumor háte háte zai tiañgún foribolla buli ore. Noile tará to háta foribo ekkán háta. Dusra lomboror mazé dase zará zeddúr foóñsa fore dur tiañgún noile no foóñsibo. Te añáttu foto yó ítarar nam gram ó asé de setta. Dase zodi mui uddá zaiyóre mottú de kurbani diya foille diyóre mui uddá zaiyóre dase zodi dom deó de óite gile dase tarár áte áte dase jinis án foóñsibo buli mui acá gorí. Te ei hísabe onora ei Allar waste ziyán age gorí aiccó de yíano Allar waste, ehón hoódde yíano Allar waste, mumikká gorá foribó de yíano Allar waste. Te ei hísabe nizor koum, nizor dase fuain, nizor dase báiyain, dase nizor bóinain, dase bas bas góror mazé, olla dase juan juan góror mazé zer fuain, no nai de baf, no nai de ma. Dase ze juan zer fuar dase honó nai de dase izzotor hefazot, honó hotá nai de dase hánar intezam, honó hotá nai de izzotor intezam. Hondilla zindigi gorór hoódde hotá yían dase hoibolla mottú san dase zaga nai de endilla mamela. Toi dase yían bec bák hál haliyotor mutallek yían de beggúne hálot hoi faribó, morottor hálot zanibo de yían beci hom óit fare. Kiyólla hoilé mui beci zimma loi loiyóre dase, oi zaga zaga zaiyóre meeting gorom, hál haliyotor takid gorom, ar ekku honó ekkán ekka ekka asé né honó biyarir maiye dase duk fadde asé né, ze biyarir mare añárar hukumotottú dase hoiyóre dabai ocúd gorí diya foré de, endilla risk biyarir mai honó asé né, inore dase hálot takid gorom de, ei hísabe dase mottú beci dase itarar hálotor mottú zana asé. Ei hísabe Allar waste. Alhamdulillah, onor hotá fúni ne ziya. Tóile onor nam ki nam hoiyé de ze mastor sáb ze? Ei ji, mor nam dase Hefzur Rahman ze, Hefzur Rahman ze. Onor bafor nam ze? Añár bafor nam Feruz Ahmod ze. Bormar hon fara hoiyé de ze? Cáb Bazar ze, añí Cáb Bazar ze. One hotá hoódde yíanor aijjar ekkán tarík hon asé? Ze. Aijjar tarík? One hotá hoódde yíanor zuwa, hoódde hoódde uggúa tarík nai né ziya. Tóile onor taríkkán hon asé aijjar? Ei hotá buzí no fari de. Onor tarík hoó foredde zuwa hotá yían, noóile maincé agor hotá yían buzíbo. Ei haçi mara uçíbo tóile ze ehón hotá buzá no za. Giya ze one hotá yían hoódde yíanor. Ji. Aijja dinot hoódde, aijja tarík ki, tarík kuwa hoibálla ze date, date. Aziya 1 tarík, 9 mac, 2024, aziya tarík, 1 tarík, 1 tarík, 9 mac, 2024 taríkor mazé hoitté de raitor, ji, ji. Tóile raitor 9 baze, 9 baze hoitté de. Tóile onottú hon farar mazé hozon asé de yián onottú leis asé de? Añáttu 40 zonor asé de, 40 zonor ze ma baf sára 40 zonor asé de. Te 40 zon ín hon farar mazé hozon asé de, one leis yián kúzile di faribá de no ze? Faribá de, faribá de, faribá de, añáttu foto yó asé de, serango asé de. Ji, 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 añára onottú thaim diyére leis yián saile onottú yián diya. Ji, ji. Onorattú, ji, ji, no dase zodi hono rasta tákile foto, añí foto mari raikcí de kiyólla hoile hono rainle zodi foto foóñsa fore hoileo foóñsaibolla buli ore dase añí dase yián mari raikcí, dase ar hono kettú onorattú zodi saibolla buli hoi azu lage de tákile zodi tarare foto dahá fore hoile mui dahái faijjum. Ji, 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 incállah. Háire ókkol asé, en óile yián añára mocuwara gorí saiyum de, incállah. Ji, ji. Ji, ji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.